Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semua, perkenalkan nama saya Dini Purnamasari, mahasiswi dari Stikes Widya Dharma Husada Tangerang. Di sini saya akan memaparkan materi tentang penyakit batuk kerencan pada anak-anak. Video ini dibuat untuk memenuhi tugas promosi kesehatan. Selamat menyaksikan. Sebelumnya di sini ada yang tahu apa itu batuk kerencan? Baik, jadi batuk kerencan itu merupakan penyakit infeksi akut pada saluran pernapasan yang sangat menular. Ditandai oleh suatu sindrom yang terdiri dari bentuk yang bersifat spasmodik. Yang dimaksud dengan spasmodik itu yaitu penyempitan saluran pernapasan, dan ada juga paroksimal. Paroksimal itu kekambuhan atau parahnya gejala secara tiba-tiba yang disertai nada yang meninggi karena penderita berupaya keras untuk menarik napas. Sebelumnya di sini ada yang tahu penyebabnya itu apa? Penyebab batuk kerencan juga ada penyebabnya yaitu infeksi bakteri Bordetella di saluran pernapasan. Bakteri ini menyebar ketika seseorang menghirup percikan ludah. Di sini juga ada penyebaran batuk kerencan dapat ditularkan melalui udara seperti droplet. Droplet itu percikan ludah dari orang ke orang ketika batuk, bersin, atau berbicara. Terus ada juga memegang benda-benda yang terkontaminasi dengan sekret atau riak. Jadi ada tanda dan gejalanya juga. Hal ini akan mengganggu aliran sekret atau riak sehingga akan terjadi batuk terus-menerus yang diakhiri dengan inspirasi atau menghirup napas panjang dan yang bisa berlangsung 1-10 minggu. Gejala dan tanda pertama dari batuk kerencan muncul sesudah 7-14 hari atau disebut juga masa inkubasi atau masa tunas. Batuk kerencan berlangsung dalam 3 stadium dengan masing-masing stadium berakhir 2 minggu yang meliputi stadium kataralis lamanya 1-2 minggu. Pada permula hanya batuk-batuk ringan saja, sedangkan stadium konvalesensi atau penyembuhan lamanya kira-kira 4-6 minggu saja, sedangkan stadium spamodik lamanya 2-4 minggu. Batuk semakin bertahan berat. Di sini juga ada pencegahannya. Pencegahannya itu yang utama dari batuk kerencan yaitu imunisasi pada usia 2, 4, 6, dan 18 bulan atau 4-6 tahun. Dan ada juga isolasi. Jadi anak yang baru sembuh dari batuk kerencan tidak boleh kembali bersekolah sampai 3 minggu. Terus ada juga melakukan penyuluhan. Yang dilakukan penyuluhan itu kepada masyarakat, terutama orang tua anak-anak. Saya rasa pemaparan materi yang saya sampaikan telah dapat diselesaikan. Jika ada kesalahan kata-kata dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.